Арҭ амшқәа рзы Аԥсны имҩаԥысуаз афестиваль ааԥын аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа хыркәшан Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар рмузыкатә рҳәагақәа аҳәынҭқарратә оркестри Лугансктәи амузыкантцәеи рконцерт ала. Имҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы, Аԥсни Урыстәылеи рырҿиаратә коллективқәа сценак аҿы еицықәгылеит. Еиуеиԥшым амузыкантцәа еиқәшәеит ари афестиваль аҟны, ашәаҳәаҩцәа роума, ахораа роума, егьыс асаксофон рҳәаҩ, абалалаика рҳәаҩ, зегьы гәахәарала ауаа ирыдыркылоит, аҷкәынцәа ирхәмаруа, ашәа шырҳәо, даара гәыкала ирыдыркылоит. Аԥсуа ԥхьарцоума, аурыс абалалаикоума, еицны рыбжьы ануаҳауа, уи оумашәа акалашәа абжьы гоит. Насгьы иҵегьы иацҵаны исҳәар исҭаху абри ауп, дара амузыкантцәа иаҳзааз, Урыстәыла еиԥш абалалаика зырҳәо аҩԥсы дыҟаӡам, иашаны иуҳәозар, иара Сергеи Головниа иӡбахә уҳәозар, иеиԥш асаксофон зырҳәо даара имаҷуп, абра аҷкәынцәа, амузыкантцәа ҳа ҳтәқәа убыс рҳәоит, иара ибжьы, абни асаксофон абжьы раҳарц азыҳәан Урыстәыла мацара акәымкәан, Америка аҟынтә иааны еизыӡырҩуан. Ажәларқәа реимадара, рҭоурых аарԥшра, амузыка аԥсы шҭоу имырӡӡакәа иахьа уажәраанӡа иаагоу жәлар роркестрқәа реиқәырхара алшеит арҭ аоркестрқәа рымчала. Асасцәа ракәзар, ирҳәоит ишгәахәара дуу дара рзын аԥсуа ахәаԥшыҩцәа рҿаԥхьа ақәгылара. Самое классное, что здесь происходило, и то, к чему мы все вместе стремились, чтобы здесь рождалось новое искусство и рождалась новая дружба. И главное, что происходит на этом фестивале, оно происходит за сценой и на сцене. Естественно, каждый показывает, что он может, к чему он пришёл за долгие годы учёбы и мастерства, и выступления Государственного оркестра народных инструментов имени Отара Хунцария. Это тоже вот своего рода их пик такой творческой деятельности. И для каждого коллектива, который выступает на этом фестивале, это именно так. Это вот такой пик творческой формы. Уҩызагьы ацәажәарақәа ҳамоуп, агәаанагарагьы ҳамоуп. Ара Аԥсны адагьы, џьанҭыҵ, Урыстәыла убри аҩыза афестивальқәа мҩаԥаҳгап ҳәа ҳгәыӷуеит. Иара нас Семион зыбзоурала абри аҩыза афестиваль иара имчала убри афестиваль еиҿкаан азыҳәан иара Смоленск датәуп. Издыруада, ҳаԥхьаҟа иара сынтәа акәхаргьы издыруада, Смоленск аҩыза афестивальгьы мҩаԥаҳгар ҳҭахуп. Нас убыс Урыстәыла аума, Аԥсноума, Нхыҵ Кавказ аума, егьиума, сгәанала, убри аҩыза афестивальқәа еиҿкаатәуп, избанзар, аԥсуа ԥхьарцоума, аурыс абалалаикоума, еицны рыбжьы ануаҳауа, уи оумашәа акалашәа абжьы гоит. Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху аԥсуа музыкатә рҳәагатә инструментқәа роркестри «Росток» захьӡу аурыс хори рыла еиҿкааз ари аконцерт гәахәара дула ирыдыркылеит ахәаԥшцәа. Афонтәи аҳаԥаҿы ҳанааз, ахор аанықәгылоз, убри аҩыза, ишԥашәасҳәари, амузыка уаҩԥсы лымҳала имаҳауеи, аха абас секундқәак улақәа нуркылаагьы, убри ахаҿсахьа убо иалагон, убасҟаара угәаҟынӡа инаргон абжьы ирхаз аӡӷабцәа роума, аҷкәынцәа роума. В то же время главное общение и главное тепло, которое мы друг от друга получаем, это как раз то, что называется, происходит за кулисами. Это когда и горловский хор общается с ребятами из Абхазии, музыкантами, и наши музыканты вместе с ними играют. И история знакомства и дружбы, она в этом фестивале является одной такой, наверное, красной нитью, проходит через всё. И, По-моему, это удалось. Ас еиԥш иҟоу аконцертқәа аԥхьаҟагьы ирыдҵалахоит. Аԥсуа, аурыс жәлар ркомпозициатә ашәақәа нагӡан аԥсуа кәашарақәа рықәыргылара алагаланы. Алхас Ԥсардиа, Асмаҭ Гәниаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.